والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Ey Hebîbê Allay, ti wexto ke hema nêomeybî na dinya, koley û feqîrî, umîdsizî bî, herunda însonî de nêhesebîyaynê. Ferqê yîne û heywanan çinê bi. Ew vengê bermîdê yîne nêşînî yewî. Hesrê yîne çewî nêdînê. Zafîne pey huwaynê, pey kay kerdê. Ti hema nêomeybî, keyney şinikî gonî gonî debînî binê herre. Nomey binê erdî bibi key xalan. Pî wexto ke keynay xo berdê, may keynay ke nêwtaraynê bibêrmo zî, ti pê hesronê xo dekerdê xo zerre. Qesebayê aya may adir girewtê. Ew eno wehşet nomeyê conmêdey bî. Ti hema nêomeybî. Fuhuş, qumar, reqî, gonî rişnayîş, zulum yew ca resabi ke însonî zafî dekewtîbî keyan, nêwtaraynê vecî teber. Ay toynê ke Rebbê xo zonaynê, gunan ra, pîsey ra dekewtîbî maxaron û koyan. Ti hema nêomeybî. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey peygamber sevdalıları, ey peygamber aşıkları, mümin ve mümine kardeşlerim, hepiniz mevludumuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah Celle Celaluhu şu kalabalığımızı rojê mehşerde aynı sevgiyle, aynı muhabbetle, kalbin çarpışmasıyla, çarpmasıyla Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam'ın Liva-i Hamd sancağı altında bir araya getirsin inşallah. Bu sevgimizi ve muhabbetimizi ebedileştirsin, sonsuzlaştırsın. Ta ki cennette Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın komşusu olma liyakatine ulaştırsın inşallah. Sed pîroz hat xatemê peyxembera. Sed pîroz hat yarê yaran, sed pîroz. Önderimiz peygamber, Kur'an'dır bize rehber. Bir Süreyya'dan geldi, geldi Allahu Ekber. Önderimiz peygamber, Kur'an'dır bize rehber. Süreyya'dan geldi, geldi Allahu Ekber. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. La ilahe illallah, Muhammed Habibullah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. La ilahe illallah, Muhammed Habibullah. Resulê pek serdarî tu, rehmet el ser me barî tu. Resulê pek serdarî tu, rehmet el ser me barî tu. Nûra Keba serwerî tu, ya Muhammed Resulallah. Nûra Keba serwerî tu, ya Muhammed Habiballah. Ma ca nîverdonî ey Hebîb, daway to eyerde. Ma pawenî her ca de. Resulallah. Ma umîd kenî Allay ra, melaîketî Allay, senî hewa înke în kameramanî ma rismonî şima oncenî, înşallah melaîketî Allay înî fotoğrafonî şima oncenî, ruhî Muhammed aleyhîssalatu vesselam şima ra xeberdar kenî înşallah. Gelê wayo, gelê birayo. Yew şair in hewa vûnû. Vûnû: كل شيء شيء، والروث شيء، والجهل لا شيء. Vûn heme çî yew çî yo. Yanî çîyo ku virazîyaw yew çî rî îllahî beno. Zaf efû bikêne, vûn tezek zî yew çî ro beno. Kê dekenî hêga, kê veşnenî, kê dekenî daro ver. Feqet vûnî cehalet çiray çîk ir nêbeno. Ay toplum mabeynê cehaletî de bi, mabeynê tarîyî de bi, Allah Celle Celaluhu waşt ke ay toplumî vejo roşnayî, ay toplumî binî zulum ra bixeles, ay toplumî cehenem ra bixeles, ay toplumî biku ehlê cennetî. Ayay ra Rabbul Alemîn peyxemberê peynî Hazretî Muhammed aleyhîssalatu vesselam ay însono rê erşawit.